Mo dir, samem pla prinsipal la. Wi, me Sherry Singh, tre pros di parti. Sherry Singh, kan mo pe asiz dan sa batiman la, la mo pe gete, ena enn pake travo inn fer, limem inn fer isi. Inn donn boukou konsey o nivo teknik. Pena kasiet, pena rouzir. Il était très proche du parti, très proche du Premier ministre, conseiller du Premier ministre, conseiller spécial et aussi un employé, un CEO de compagnie d'État ki apel Mauritius Telecom. Mo ekout avek atansion seki linn dir yer. E non, c'était une émission de, quoi, presque 2 heures de temps. Donk, li pou pran so letan, peti a peti, mo sir li pou koz ankor. As we go along, nou pou get enn par enn ki li pe dir e nou pou reponn. Me, mo donn enn vi dansanb, hein. Ki li pe reprose la? Mo bien reflesi. Koumadir, il a été atteint, cher Monsieur Singh a été atteint du syndrome de Monsieur Badin et de Monsieur Bodha. Kan nepli konsilte zot, zot tap lipie anba, zot boude, zot demisione. Se exakteman sa mem ki inn arive la. Parski mo'nn ekout li bien avek atansion. Li dir, wi, an 2005, Pravind Jugnauth inn perdi eleksion, tou dimoun inn kit li, inn ale, tou dimoun inn tret li de tou le non. Alor, me li, li'nn reste, li'nn konseye, li'nn ede. Me ki'nn arive zordi? Li pe dir li kamarad avek Premie Minis. Pe fer mwa pans parey kan Roshi Bhadain ti kite. Roshi Bhadain ti pe dir, "Pravind Jugnauth, mo kamarad." Seki zot pa'nn konpran sa bann la. Il y a l'homme et il y a la fonction. Kan ou Premie Minis, ou napa pena kamarad sa. Kan ou Premie Minis, ou kamarad se lepep. Ou ti kapav kamarad ar li dan so lekol, lor ban lekol, dan Kolez Rwayal. Ena enn pake kamarad koumsa. Me kan ou vinn Premie Minis, you run a country. E la ki'nn arive. You realize the Prime Minister is running the country without you? To boude. Je suis très déçu. Il parle de valeur. Mo pa kone ki valer li pe koze. Valer mobilier, valer imobilier. Mo pa kone. Letan pou dir nou. Li'nn fer enn alegasion extrememan grav konsernan lasekirite nasional de sa pei la. Zis apre avoir fer sa alegasion grav konsernan, mo insiste lor la, lasekirite nasional di pei, li refizie li deryer relasion diplomatik di pei. Mo ti pou dir li pa gagn traka relasion diplomatik. Premie Minis la mem pou okip relasion diplomatik sa pei la. Gouvernman la, la mem pou okip sa. Fer ou devwar. Allez jusqu'au bout de votre pensée. Ou pou fer alegasion gratwit lor radio, al fer seki sitwayin responsab bizin fer. Ou pe dir enn konpagni etranzer sa, pou bizin fer demann dasistans etranzer avek mutual assistance, mwa mo pou fer li si bizin. Me al fer ou deklarasion. Pa zis fer alegasion gratwit, apre dir relasion diplomatik, li pa pou dir plis ki sa. Li servi bann mo teknik, li dir, Enn mo, mo not sa, e mwa, mo pa kone ki ti sa, mo al tcheke. Li dir sniffing. Li dir laparey, se pa, qu'est-ce que c'est que ça ? Ale fer sa koumsa devan, sur une chaîne, answit pa dir nanye. Mo repet sa. Nou relasion diplomatik, we will take care of it. Fer ou travay. Dayer, mo pou demann mwa, se pa kan li ti ariv sa sitiasion la, eski li ti ena inform so board de direkter? Mo pa kone, letan pou dir. Ki so konsey ladministrasion ena pou dir lor la, mo pa kone, letan pou dir. Si ou pa dakor ek enn Premie Minis ki nepli pe pran konsey ar ou, be ou fer ou travay, ou CEO Mauritius Telecom. Depi 2005, li konseye, 2014, nou gagn eleksion, fevriye 2015, li nome laba, tou ti korek sa letan la. Lapey la ti bon lerla. Pandan set bann ane, tou inn korek. E toutakou, il se voit dans une situation pareille. Ena boukou plis d'interogasion ki nou, nou ena. Alor ki li, li pe poz sertenn kestion lor radio. Me in one word, mwa, mo dir, hein, se parey sa. Mo rapel isi mem la, zot ti poz mwa kestion. Kan Navinder Bodha ti demisione. Zot ti bien ri mwa tou, non? Me mo'nn aprann mo leson dan lavi, mwa. Plus rien ne m'étonne. Plus rien ne m'étonne. Mo redir sa fraz la, realize. E so ego inn pran enn kou. The Prime Minister is running the country without him. Donk, li tap lipie anba, li kite, li ale. Letan pou fer so travay, si toutfwa li ena matier ki li al fer le depozision neseser la ou il fo, si li pena matier, abe qu'il se taise et arrête de nuire à ce pays. Lopozision, mwa, mo'nn bien rekinke la. Le sérum Sherry Singh inn rant dan zot lavenn la. Le sérum Sherry Singh inn fer zot rekinke. On va voir Roshi Bhadain, Misie Rama-Valayden et consorts, tou dimoun, zot inn gagn nouvo ero la. Ok. Pa lapremier fwa ki'nn ariv sa. Nou pou gete lezevennman kouma pou deroule. Koumdi mo koleg Bobby Hurreeram, nou ena enn pei pou dirize, ena enn lepep ki aster pe sorti dan konfinnman e nou touzour dan enn period de ger, preske ger ekonomik mondial. Nou pa pou les kelke personn o ego sirdimansione vinn destabiliz le gouvernman e lepep ki sur la voie de la reprise économique. Si vous avez une autre question, je suis bien content. Dans l'éventualité où Sherry Singh, justement, il est en et cetera, ki pou stand du parti? Ou pe fer enn, kouma sa, avek de si. Les, si li ena substance, mwa, mo dir li, mwa, al o fon e ziska bout, al fer depozision, al dir ki'nn arive. Si ou pena nanye, ou res trankil. Parski ou pe fer ditor ou pei. Si ou ena kiksoz serye, azir antan ke sitwayin responsab. Se pa lapremier fwa ki si toutfwa ena kooperasion internasional a demande. Se pa premie kes ki ena koumsa. Si ena kooperasion internasional a demande, on demandera. Me pa fer des allégations juste pour faire vendre les titres de presse. e pou fer sansasion dan lesal de redaksion. Sa, li pa fer dibien o pei ditou, sa. Misie le Minis, finalman, Attorney General, enn gouvernman, enn Premie Minis ki akize de bann alegasion ki formile kont li de sniffing, kouma ou finn dir li, pa panse ki le gouvernman petet bizin al de lavan? Aler ou nou pe koze la, apart so bann akizasion frivol ki linn fer yer lor lasenn Radio Plus, y a rien. Gouvernman, pa zis gouvernman, mwa, mo pa kapav azir lor enn akizasion frivol balanse koumsa lor enn radio. Si ena substance, dir li vinn de lavan. Lerla nou gete. Me la, li frivol la. Se ke so parol lor enn senn de radio, apre li res trankil, li dir non, li pou gat relasion diplomatik. Pa ou problem sa, relasion diplomatik, gouvernman so problem sa. Si ou ena kiksoz, be, ou bizin serye. Pa kapav fer enn akizasion koumsa, alalezer, bien grav, zet labou. Apre dir gouvernman, kouma dir, bizin vinn de lavan. Ki pou vinn de lavan pou fer kwa? Ki pou fer? Ki linn dir la? Linn zet labou, linn dir bann zafer anler. Mo atann, mo atann li, mwa. Mwa, mo atann. Si li ena kiksoz pou dir, then we will know who is sniffing what. E ou, antan ki enn sitwayin de la Repiblik, ki ou reaksion par rapor a sa? Boukou dimoun koze dan sa pei la. Sak dimoun pou koze, mo pou dimann mwa mo reaksion. Les li dir enn zafer, si ena konkre, li vinn de lavan. Lerla mo pou reazir. Mo pa pou al okenn problem, mwa. Misie le Minis, yer laminis Kalpana-Munchak ti egalman intervenir lor de lemision. Li osi, li demann a Sef Singh al de lavan avek enn pozision. Li dir ki se seki li fer, al de lavan avek enn case, li ena bann institision ki konserne. Ou pa panse azordi, kot nou ete la, avek sa bann grav alegasion ki formile kont le Premie Minis du pei, nou ti bizin petet ena enn reaksion enn tipe pli for du Premie Minis, petet zot finn gagn lokazion, petet koz, parski li pe koz d'enn third party ki pou vinn fer kontrol de trafik d'internet. Mo pe redir ou, enn dimoun ale al koz enn akizasion ki mwa, mo, a se stad, li baseless. A se stad, y a rien, y a ke se parol. Si li ena sibstans, li bizin fer so devwar antan ki sitwayin. Si ou ti ena ki sibstans, ou ti pou fer ou devwar, parey. Se seki nou pe demande. Se seki mwa, mo pe demande. Ou fer mwa, ou pe reiter sa pwin ki mwa Attorney General. Wi, mwa Attorney General, me mo azir lor baz evidans, n'est-ce pas? Pa sur baz enn parol anler koumsa. Reaksion Premie Minis. Reaksion Premie Minis pou vini an tan e lie. Me mo kapav dir ou deza prezan, aster la la, se ke de parol anler. Li koumadir enn dimoun fer enn alegasion e answit dimoun pe dir, ah, li fini vinn koupab. Qu'est-ce que c'est? Pa mars koumsa, sa. He has evidence, come forward. Si ou pena evidence, pa fer sa. Mo ti expect ki li pou enn dimoun de so lexperyans e de so standing, o minimem, sa li pou kone. Ti finn fer enn lalis de personn ki fer parti de seki apel lakwizinn. Eski sa bann dimoun la ki pran desizion pou le pei? Eski se... Me tou dimoun ki li nome ladan, mo pran enn ti moman, sa fer lakwizinn, ki ou apel li, enn lepok, an Angleter oubien a Moris, ti ena enn zafer ki ti apel establishment. Enn mo sa. An Angleter, ziska ler servi sa dan politik angle. Dir establishment. Ki sa ve dir establishment? Ben, se enn serten nomb de personn ki son an konsiltasion avek le desider. Parti Travayis finn ena so establishment, ziska ler establishment la, se bann fami tre koni, Travayis. Me se sa establishment Travayis sa. Nou tande sa. Li normal sa. Pou Pravind Jugnauth, zot apel li lakwizinn. Mwa, mo bien reflesi, mo dir, mwa, mo konn li kom enn personn, kouma nou apel sa an angle, very homely. Li pa fer reynion dan bann gran lotel sink etwal, li. Parfwa, li fer reynion kot li. Alor, zot apel sa, li fer reynion kot li. Me pa grav. A Prime Minister works 24 hours. E tou sa bann dimoun ki li nome la, la. Tou konseye ofisiel, al get repons dernie fwa, Premie Minis ti reponn dan parlman, li ti reponn enn PQ lor, li ti donn lalis la de tou so bann konseye. Me tou sa bann dimoun li nome la, se ofisielman, they are advisors to the Prime Minister. Ki problem si Prime Minister consult so advisor? Li bizin, okontrer, konsilte pou pran sertenn desizion. There is nothing wrong. A Prime Minister consults his ministers, a Prime Minister consults his advisors. Pena nanye de reprosab ou sinistre dan fer de konsiltasion avek ou bann konseye. Tous les gouvernements le font. Lalis ki Misie Singh pe dir, ah, bann la pran, se pa pran desizion. E la, ce sont des conseillers e zot donn zot konsey. Li osi, li bien donn konsey depi 2005. Ke se swa an deor di gouvernman, ke se swa o gouvernman, mem kan li ti Telecom, li ti ena enn biro de special advisor o PMO. Pandan Covid, li donn boukou koudme, mo rekonet sa. Pandan Covid, nou ti dan lockdown, li donn tre boukou koudme. Mo rapel dan so biro special advisor PMO. Pena okenn problem a sa. La, kan li pe kite, la, toutakou, kouma dir, tou lezot dimoun inn vinn demon, alor ki li tousel ki bon ladan la. Sa, li pa korek, sa. E osi dir ki lepouz du Premie Minis ena plis pouvwar de tou sa ki, Ou krwar mwa, mo pa konsilte mo lepouz kan mo rant mo lakaz, ki mo pa gagn drwa fer sa? Zot, zot pa konsilte zot epou, epouz, fami, mama, papa? Li normal, non? Nou, mo imin, li osi li enn imin. Me ki ena ladan? Kan dan tou sistem gouvernman, the First Lady has an official role. Parski nou kone sa, mem si li pa'nn ekrir dan lalwa, pou ena enn konsiltasion. Ki problem? Mo dimann mwa, me the decision making an dernie resor, Premie Minis pran so responsabilite. Se li, the decision maker. Dimoun kapav fer palab kouma zot le. Ke savon pa manke dan sa pei la pou diboute, pou koze. Me decision making,